Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bâdhân kaulâ angaghungaghi para alim, para ulama, para masyayikh, utamaèpon dâ' salèra'èpon sè molja Kyai Haji Toha Yasin, jhughânan dâ' salèra'èpon sè molja Pamanda Kyai Haji Khalil, jhughânan dâ' salèra'èpon sè molja Kyai Haji Ismail ibn Kyai Haji Amin Khalil, salèra'èpon sè molja Kyai Haji Abdul Aziz, salèra'èpon sè molja Kyai Haji Abdul Haq Siraj, bân sadhâjâna para kèyaè, utamaèpon dâ' sadhâjâna para masyayikh Pondok Pesantren Al-Akhyar, aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, sadhâjâna tokoh masyarakat, para seppo dhisa, utamaèpon dâ' Bapa' Kalèbun sè bâdhân kaulâ hormadhi beserta sadhâjâ perangkat-perangkatèpon, panitia peringatan Isra Mi'raj, jhughânan sadhâjâ pengurus takmir Masjid Al-Muhajirun, bân sadhâjâna para ghuru Madrasah Al-Muhajirun sè bâdhân kaulâ hormadhi, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng asareng mojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem mangkèn bâdhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa alèngghi apangghi, apolong akompol è majlis sè molja ka'dinto. Sè partama, memperingati perjalanan agung Baginda Nabi Muhammad, atau yang lebih kita kenal dengan istilah Isra Mi'raj. Sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto acara Haflatul Imtihan wal Ikhtibar Madrasah Al-Muhajirun. Malar moghâ papangghiyân bân akompolla kaulâ bi' panjhennengngan è malem mangkèn adhâddhiyâghina kaulâ bi' panjhennengngan dhâddhi orèng sè sajân istiqomah è dhâlem kasaèan tor kabhâghusân. Amin, Allahumma amin. Shalawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Meskipun masyhurèpon peringatan Isra Mi'raj ka'dinto biyasana bâdâ neng bulân Rejjeb, lebbi teppadhâ èngghi ka'dinto tangghâl 27, malam 27 Rajab. Akan tetapi, Peringatan Isra Mi'raj ka'dinto saèstona adalah hal sè palèng pokok bân sè palèng penting kita semua bisa mengambil hikmah dan perjalanan dari perjalanan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, meskipun bâdâ neng lowar bulân Rejjeb, bulân napa'a bisaos, asalkan dari peristiwa Isra Mi'raj kita bisa mengambil pelajaran, asalkan dari peristiwa Isra Mi'raj kita bisa mengambil hikmah, maka bâdâ neng bulân napa'a saos, èyatorè. Hanya saja, kebiasaannya bân sè masyhur, orèng abâdâ'aghi acara peringatan Isra Mi'raj neng bulân Rejjeb. Tapè lo' anapa nèka ghi' bâu Rejjeb? Karena ghi' awal bulân Sya'ban. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. È dâlem peristiwa Isra Mi'raj, sebagaimana kita ketahui bersama, perjalanan baginda Nabi Muhammad dari Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa. Pertanyaannya, kenapa harus èmolaè dari Masjidil Haram? Aponapa jhughân sè neng dhunnya ka'dinto dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa? Dhâbuna para alim ulama, padahal bisa saos Allah amolaè parjhâlânan dâri dâlemma, min baitihi asy-syarif, dâri dâlemma, dâri compo'na Ghustè Rasulullah, terros dâ' Masjidil Aqsa. Tapè aponapa ma' èsebbhut dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa? Anèka dhâbuna para alim ulama menunjukkan betapa pentingnya masjid sebagai buq'atun muqaddasah, tempat yang disucikan, sebagai tempat di mana dakwah Islam ka'dinto bâdâ èngghi ka'dinto dâri masjid ka masjid. Maka masjid ka'dinto adalah sebagai benteng utamana pergerakan dan dakwah Islam. Mulai dâri jhâman lambâ', mulai dâri jhâman Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika Rasulullah hijrah dâri kota Mekkah dâ' kota Madinah, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto yang diprioritaskan pertama kali anèka bânnè dâlem bân bânnè compo'. Bukan tempat untuk berteduh dari panassa mata arè, dari cellebbhâ, dari dinginnya malam, bânnè. Tapi yang beliau pikirkan bagaimana membangun masjid. Karena masjid ka'dinto adalah pusat dakwah. Maka alhamdulillah, neng dhisa ka'dinto ghi' ollè bâgiyân rèn-karèn obâ-tabânan dinan masjid Syaikhona Muhammad Khalil. È dâlem sejarah ka'dinto disampaikan bahwasannya beliau membangun masjid ka'dinto bânnè ghun karo terhitung lèma', duwâ', bahkan apolowan, termasuk Masjid Al-Muhajirun. Karena beliau faham betul bahwasannya tempat dari pusat dakwah ka'dinto èmolaè dâri masjid. Maka kalau kita melihat fungsi masjid è jhâman Ghustè Kanjeng Nabi, tidaklah sama dengan fungsi masjid è akhir zaman samangkèn ka'dinto. Bâdâ duwâ' sè èlang fungsi masjid è jhâman samangkèn daripada è jhâman lambâ' jhâman Ghustè Rasulullah. Napa? Jhâman Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, masjid ka'dinto afungsi sebagai tiga hal. Sè partama èngghi ka'dinto adalah fungsi lil ibadah, adalah fungsi spiritual. Abhâjâng, iktikaf, nah, nèka neng masjid. Sè nomer duwâ' fungsina Masjid è jhâmanna Baginda Nabi Muhammad èngghi ka'dinto adalah sebagai fungsi pendidikan. Mangkana Rasulullah ka'dinto ngajhâr molang ghi' neng masjid. Para sahabat ka'dinto ngajhi jhughân neng, ajhâr èlmo tentang aghâma Islam dâ' Ghustè Rasulullah neng masjid. Anèka fungsi sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', fungsi masjid è jhâman lambâ' èngghi ka'dinto adalah fungsi sosial. Maka jangan heran, lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto arabât bânnya' orang-orang yang tidak mampu lalu beliau letakkan di masjid. Sebagian sahabat yang tidak mempunyai pekerjaan, mereka dari golongan kaum papa, kaum miskin, kaum fakir, anèka mereka berada di masjid dan mendapatkan santunan dari, anyama ahlus suffah. Ahlus suffah mereka adalah orang sè bâdâ neng sarambina masjid. Termasuk dari pemimpin ahlus suffah èngghi ka'dinto adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Lha sèng la ampon jhâman akhèr enga' samangkèn ka'dinto fungsi masjid hanya satu, para. Ghun karè sèttong. Èngghi ka'dinto adalah fungsi spiritual atau fungsi untuk ibadah. Sè duwâ' èlang. Itu pun fungsi ibadah èngghi lo' ma'mur masjid, lo' rammè masjid. Sè abhâjâng, ya imamma, sè adzan, ya la jiyâ orèngnga. Èngghi napa bhunten? Dhâng-kadhâng bâdâ imam nèka la cè' pèdhina ngimamèn, "Sawwu sufufakum." Luruskan shaf, luruskan barisan, atolè ka budi adâ' orèng, apana sè èpaloros? Jhâ' rèng bi'-dhibi'ân sè abhâjâng. Atakbir imam, Allahu Akbar, pola dhâggi' ma'mum arèya ghi' bâdâ neng parjhâlânan dâteng ka masjid. Èpalanyèng Fatihana bismillah sampè' waladdallin. Krik, krik, krik. Adâ' monyèna amin, lèkèn. Adâ' ma'mum apa? Sampè' assalamualaikum atolè ka budi, ya pagghun bi'-dhibi'ân. Kamma rèng-orèngnga, wallahu a'lam. Kamma jamaah Masjid Al-Muhajirun? Mènangka dâri ka'dinto torè ngèrèng pemakmur Masjid Al-Muhajirun ka'dinto èngghi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajul dakhalal masjid," atau è dâlem napa nyamana riwayat sè laèn sè ka'dinto, "Idza ra'aitumur rajul mulazimal masjid." Mon panjhennengngan ngoladhin orèng istiqomah dâteng ka masjid, maka dhâbuna Rasulullah, "Fasyhidu lahu bil iman." Pasaksèyaghi bahwasana orèng sè istiqomah lebur dâteng ka masjid ajiyâ min ahlil iman. Èpakon saksè'èn sareng Rasulullah. La ampon bâdâ thok, bâdâ cap min ahlil iman. Mon orèng mulazamah, orèng ka'dinto istiqomah hadir ka masjid. Orèng samangkèn jhâreng nè-bânnèyan para rabu. Dhâng-kadhâng masjid ka'dinto napa polè mon orèng musafir, orèng mon teppa'na dâlem parjhâlânan. Anèka mon jhukemmè dhâng-kadhâng mènta ambu, ambu ka masjid. Nyarè masjid ghâllu kèna' jhukemmè. Alwa. Masjid kèng ghâbây tempat akemmè. Arapa ma' lo' neng tempat laèn, majâr mon neng tempat laèn. Mon neng masjid gratis. Marè akemmè lo' dhâ-kèndhâ ambu ghâllu dâ' iyâ abhâjâng neng masjid, bhunten. Obâ-tabâ melirik kotak amal enjâ', langsung ros-maloros macowet. Dhâdhâ, bye-bye, assalamualaikum. Molè. Kèng entar Akemmè, jhâ' ra-sara ghâllu napa. Iyâ, palèng tidak makè akemmè, mon ompamana terros, nyabâ' 1000, 2000, 5000, 10.000, dâ' neng kotak amal, ro. Malè lo' cè' sarana neng adhâng ajunanèpon Allah paghi' pertanggungjawabanna. Pakowa paghi' mon neng adhâng ajunanèpon Allah panjhennengngan tanya, "Hè, dâ' tangghâl sarèya, bulân sarèya, arè rèya, jhâm sarèya entar ka Masjid Al-Muhajirun, alako apa?" Ngghi. Pangalèngnga dâ' remma kaulâ bi' sampèyan nèka neng adhâng ajunanèpon Allah paghi'. Nah? Ngalèngnga dâ' remma. "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Paghi' neng arè kiyamat, neng adhâng ajunanèpon Allah, mulut kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto èkonci. Dhâddhi, lo' bisa kaulâ bi' sampèyan nèka abhilâ terros pas ghendhâk neng, "Bhunten, Ghustè, tangghâl saka'dinto dân kaulâ abhâjâng duha neng Masjid Al-Muhajirun." Enjâ', èkonci bi' Allah. Terus siapa yang bersaksi di hadapan Allah? "Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Dhâggi' tanangnga sè ngoca', sokona dhâggi' sè bersaksi di hadapan Allah. Amator ka Ghustè Allah, sokona, "Bhunten, Ghustè. Anèka entar ka Masjid Muhajirun, kèng entar akemmè." Terros pas ngoca' tanang, "Èngghi, Ghustè." Terros tanangnga ka'dinto langsung molè, lo' dhâ-kendhâ nyabâ' pèssè neng kotak amal. Adhu. Pakowa todus, entar ka Masjid Allah, ka Baitullah, kèng entar akemmè. Bâdâ orèng sè model nga' nèka? Bânnya'? Hadir è malem mangkèn? Sè kamma orèng? Akodhungan apa kèna? Akodhungan warna-warni, èkollè kabbhi mon kodhungan warna-warni. Jârèya mon akemmè neng kamma dâ' iyâ kan kodhu majâr. Mon akemmè ka masjid gratis. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi fungsi pertama masjid èngghi ka'dinto adalah lil ibadah, untuk beribadah. Mangkana paghi' dhâri pètto' golongan sè èjhânjhiyaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ollè tempat naong neng adhâng ajunanèpon Allah, salah satunya èngghi ka'dinto, "Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Orèng sè atèna ka'dinto selalu senneng, arassa bhunga, arassa bahagia mon bâdâ neng masjid. Ya, nèka dhâggi' bhâkal ollèya tempat naong neng adhâng ajunanèpon Allah. È bâkto ka'dinto la tadâ' tempat ong-naong polè salaèn tempat naong sè èparèngè sareng Allah. Maka perajin, pelebur, pesenneng untuk dâteng ka jâ-kajâ berjamaah neng masjid, terutama dâ' ka tatangghâ Al-Muhajirun. Masjid Al-Muhajirun anèka tanggung jawab kita bersama untuk memakmurkan masjid ka'dinto. Bânnè ghun karo tanggung jawab takmir. Bânnè ghun karo tanggung jawab pengurus masjid, bânnè, sadhâjâna masyarakat, bi-lebbi masyarakat sè bâdâ neng sekitar masjid, mari kita makmurkan Masjid Al-Muhajirun ka'dinto. Nah, nèka nan-dinnan, rèn-karèn, warisan dari Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Tentu beliau abangun masjid ka'dinto dengan tujuan, harapannya adalah supaya masjid anèka dhâggi' bâdâ sè nempadin, bânnya' masyarakat sè aghuna'aghi, sè amanfaatin, bânnya' masyarakat sè ajamaah, bân bânnya' masyarakat sè nyarè èlmo neng masjid. Bâjângaghi, abangun masjid è jhâman lambâ' ka'dinto lo' ghâmpang. Èngghi mon samangkèn, pabrik semen bânnya', pabrik rèya bâdâ, Bhâta bâdâ, keramik bâdâ. Jhâman lambâ'. Di saat kondisi ekonomi jhâman lambâ' lo' padâ bi' nga' samangkèn. Jhâman samangkèn ka'dinto abângon masjid ghâmpang, para rabu. Bânnya' orèng soghi. Neng Jakarta, neng Malaysia, neng Sorbhâjâ, la pèntaèn. La parèngèn proposal tong-tong ngèdhâng, insyaallah ceppet marè, ceppet jâgâ masjid. Sè dhâddhi parsoalan è jhâman samangkèn ka'dinto adalah bagaimana memakmurkan. Ketika masjid la ampon jâgâ, la ampon berdiri tegak, mewah, ghântheng, raddhin, dâ' remma carana masjid arè terro makmur? La nèka sè palèng kasulidhân jhâman. Mon kèng sè majâgâ'â bisa bhâi. Mon sè majâgâ'â ghâmpang bhâi. Sè palèng malarat dâ' remma masyarakat arèya sopajâ konsisten istiqomah untuk memakmurkan masjid. Lho, nèka persoalan palèng malarat nèka, Pak. Padahal masjid la èpaperna. Èngghi napa bhunten? Èngghi, masjid samangkèn korang perna dâ' remma. Dhâng-kadhâng masjiddhâ bânnè ghun karo bâdâ kipes, ghenna' bi' AC-na. Oh, orèng dâteng ka masjid bânnè entar abhâjâng, entar tèdung malekko'. Oh, mello' todus. Kalau kita melihat kesederhanaan masjid Baginda Nabi Muhammad, anèka hanya dibangun persegi empat sakadhi ka'dinto, terros dâri attas hanya beratapkan peleppana korma. Èdhâbuwâghi sareng para ahli sejarah, mon ojhân, anèka masjid Rasulullah ka'dinto leddhuk, para. Jhâreng neng bâbâ ka'dinto lantai bânnè keramik, pagghun tana. Dhâddhi mon ojhân leddhuk. Paèdhing-bhândhingngaghi bi' Masjid Muhajirun samangkèn, kipassa bâdâ, lampuna bâdâ. Kèng bhunten? Speaker, alhamdulillah, lanyèng dâpa' dâ' man-kamman. Jhâ' rèng mon speaker lanyèng, tapè mon ompamana kopèng orèng sè neng pèngghirra masjid arèya sompet, iyâ pagghun bhâi lo' dâpa'. Iyâ bânnè èsompet, kèng menyompetkan diri. Kèng bhunten? Enten lo' asompet kopèngnga, kèng pet la orèng dhing mata ngèdhing nèka orèng sè palèng malarat èbâlâi. Iyâ, orèng dhing mata ngèdhing. Mon lo' ngèdhing ongghuwân, ron-karon. Mon lo' dhing-mangèdhing, makè sampèyan ngangghuy mik model nga' apa sè ghântheng, sè palèng larang, sè palèng lanyèng, mon la dhing ta' mangèdhing, iyâ lo' kèra ngèdhing, ghâng-mabughâng, dâ' iyâ. Aghâr salèngghârân bâdâ adzan, pagghun, lo' dhing-mangèdhing. Bâdâ napa ta' bâdâ? Padâna orèng dhung matèdung, malarat napa ta' malarat? Oh, nyèghâin orèng dhung matèdung. Malarat. Mon tèdung ongghuwân ghâmpang. Dhâng-kadhâng ghun karo èterghâ, "He, jâgâ, jâgâ," jhâreng tèdung ongghuwân. Apa polè mon takerjhâdhân? Kèng mon dhung matèdung, makè la èsèrama bi' aèng sèttong lo' kèra jâgâ, jhâreng dhung matèdung. La orèng samangkèn nèka bânnya' lo' dhing-mangèdhing, bânnya' dhung matèdung. Bâjâna adzan, lo' dhing-mangèdhing. Bâjâna bhâjâng, Allah, mandhâr èparènga salamet. Mandhâr èparènga salamet. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Anèka sè nomer sèttong, fungsina masjid lil ibadah. Kaangghuy ibadah. Fungsi sè nomer duwâ' dhâri masjid èngghi ka'dinto lit ta'lim. Pendidikan. Mangkana lambâ' masjid nèka sebagai pusat dakwah. Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada ilal masjid liyata'allama aw yu'allimahu." Sapana orèng sè dâteng ka masjid, sè ka'dimma tojjhuna ka'dinto adalah untuk belajar atau mengajarkan èlmo, maka ècatet sebagai hajjan taman. Ghânjhârânna ka'dinto acora' hajji samporna. Lah, samangkèn nèka para rabu, fungsi sè nomer duwâ' nèka jhughân bânnya' èlang neng masjid-masjid. Mon è jhâman lambâ' masjid ka'dinto ma'mur bit ta'lim. Marè maghrib, bânnya' tad-ustad ngajhâr ngajhi neng masjid. Bânnya' ustad molang èlmo neng masjid. Bâdâ kajiyân bân minggu, bâdâ kajiyân bân bulân. Lah, samangkèn nèka ghun karo karè fungsi ghâbây abhâjâng malolo. Itu pun bhâjâng Jum'at. Mon bhâjâng lèma bâktona la para' èlanga kèya. Molo èkoca' èlang dhâremma jhâ' karè bi'-dhibi'ân. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, nèka fungsi sè nomer duwâ'. Makana dân kaulâ berharap sopajâ Masjid Al-Muhajirun ka'dinto tettep bâdâ kajiyân, tettep bâdâ sè anyama orèng, napa nyamana, pangajiyân. Bân marè maghrib ngajhâr èlmo, ngajhâr Al-Qur'an, saminggu sakalèyan bâdâ kajiyân tentang kitab fikih dan lain sebagainya. Moghâ-moghâ terros bâdâ. Amin, Allahumma amin. Sè nomer tello' sè èlang dhâri masjid è jhâman akhèr èngghi ka'dinto adalah fungsi masjid sebagai fungsi sosial. Mangkana dân kaulâ berharap sopajâ Masjid Al-Muhajirun ka'dinto memperhatikan masyarakat sekitar. Mè' pola bâdâ ghâ-tatangghâ masjid sè korang mampu. Mè' pola bâdâ na'-ana'na tatangghâ masjid sè andi' hajhât onto' asakola neng Madrasah Al-Muhajirun, tapè lo' andi' biaya majâr SPP-na, Masjid Al-Muhajirun bisa menjadi solusi turun tangan untuk membantu mereka-mereka yang tidak mampu. Acora' lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi abhânto orèng-orèng fakir, abhânto orèng-orèng sè ta' mampu sè bâdâ neng masjid sè èkoca' Ahlus Suffah. Èbhânto sareng Rasulullah, pendanaannya, bahkan sareng Ghustè Kanjeng Nabi napa nyamana dicarikan solusi sopajâ mereka bisa bekerja, bisa alako. Nah, bânnè pas ètorot Ahlus Suffah ka'dinto rosa-terrosa bâdâ neng masjid, bhunten. Sareng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dibiayai, èsantunin, tapè sareng Ghustè Rasulullah dicarikan solusi, dâ' remma bisa berkurang secara on-laon dengan dicarikan kelakuan bân pekerjaan sopajâ mereka tidak tergantung dâ' masjid. Lha nèka hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Al-Muhajirun anèka kodhu nèndhâ bân bisa kodhu nyonto masjid Rasulullah. Bagaimana bisa ikut membantu masyarakat bân tatangghâ-tatangghâ sè bâdâ neng sekitar masjid sè ta' mampu, obâ-tabâ pottrana sè terro mondhughâ tapè lo' andi' biaya, anèka bisa diambilkan, bisa menjadi napa nyamana Masjid Al-Muhajirun bisa noro' abhânto mereka sehingga bisa terbantukan pendidikannya. Èpondhut dhâri ghimma, Kèyaè? Èngghi bisa dhâri sombhânganna masyarakat. Bân Jum'at obâ-tabâ bilâ'â saos sè dâteng ka masjid nyombhâng neng kotak amal. Mangkana sampèyan mon dâteng ajum'adhân, anèka kanthong èssè. Kanthong èssè, èssè. Èndhâ ghi' mon bâdâ kotak amal lèbât, cabbhurin pèssè. Sabâb secara pembangunan masjid ka'dinto la ampon lo' bhuto, la ampon saè, la ampon ghântheng. Maka kotak amal sè aèssè sombhângan dhâri masyarakat anèka harus jhughân kembali kepada kepentingan terutama pendidikan, terutama agar mereka-mereka jhâ' sampè' putus sekolah, jhâ' sampè' putus pendidikan neng tengnga jhâlân. Maka masjid ka'dinto harus bisa menjadi solusi. Bisa rèng-orèng satèya mon ngatèla' kotak amal ro pas ngetter kèna. Der, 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 iyâ. Dhâng-kadhâng acora' kancil la bâdâ'â bhâi akalla. Mon la para' dâpa'a ka bâjâna abâng pas ngallè dâ' iyâ. Entara jhukemmè, ampa entara ka kamma dâ' iyâ. Aslina kèng menghindar dari kotak amal. Bâdâ sè model nga' nèka. Bânnya'. Adâ' èko jâ. Sombong. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lalu dibacakan dhâggi' hasil dari sumbangan untuk Jumat samangkèn sekian, sekian, sekian. Anèka dhâng-kadhâng bâdâ masjid nèka kèng la ètompo', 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 ètompo' malolo dhân terros ghâbây apa èpo'-tompo'? Enten bhunten torè kesejahteraan masyarakat sekitar, terutama pendidikan anak-anak yang mungkin membutuhkan untuk lanjut ke pondok, untuk lanjut ke sekolah, sè bâdâ neng ka'dinto, neng Al-Muhajirun, anèka harap diperhatikan dhâri infak masyarakat sè bâdâ neng masjid ka'dinto. Maka fungsi masjid sè kadhi ka'dinto, Pak. Dhâddhi, masjid anèka sebagai tempat untuk ibadah, sè nomer dua, masjid ka'dinto sebagai tempat untuk taklim, untuk pendidikan, sè nomer tello', fungsina èngghi ka'dinto adalah ajâgâ sosial masyarakat sekitar. Fungsi sosial nèka. Lha nèka è jhâman lambâ', è jhâman Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ Masjid Al-Muhajirun anèka jhughân bisa menfungsikan tiga hal ka'dinto. Ke depan nanti semakin makmur masjid, semakin ramai orang yang berbondong-bondong berjamaah neng lèma bâktona ka'dinto neng masjid, sekaligus masjid ka'dinto sebagai solusi untuk masyarakat sekitar malè sajân saè, terutama è dâlem bidang pendidikanna. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon, anèka masjid. Karna dhâbuna para alim ulama, termasuk benthengnga orèng mukmin ka'dinto sè partama adalah masjid, Pak. Anèka benthengnga orèng mukmin. Benteng dari apa? Benteng dari setan, dari iblis. Benthengnga orèng mukmin nèka bâdâ tello'. Sè partama, al-masjidu hisnun. Masjid nèka sebagai benteng. Kaulâ bi' panjhennengngan nèka aghâdhuwân moso. Sampèyan aghâdhuwân moso, kaulâ bi' sampèyan nèka aghâdhuwân moso. La moso nèka para rabu molaè dhâri embana kaulâ bi' sampèyan, Mbah Nabi Adam, ngantos dhâggi' anèka padâ mosona anyama sètan bi' iblis nèka. Mangkana sareng Ghustè Allah sètan arèya padhâddhi moso, jhâ' ghâbây kanca. Tapè bi' rèng labâng sètan pas èpadhâddhi besti. Èkakanca ka bârâ' ka tèmor. Jadi, kabahaya nèka. La malè kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto bisa aghâbây benteng dhâri pangghudhâna sètan adalah bagaimana menjadikan masjid sebagai prioritas tempat untuk kaulâ bi' sampèyan è dâlem ibadah, dâlem segala hal, è dâlem masjid ka'dinto. Anèka al-masjidu hisnun, masjid nèka sebagai benteng kaulâ bi' panjhennengngan. Nèka sè partama. Wa dzikrullahu hisnun. Adzikkèr ka Allah anèka jhughân sebagai benteng. Maka mon sampèyan bânnya' adzikkèr, anèka jhughân èjâgâ kaulâ bi' panjhennengngan dhâri pangghudhâna sè anyama sètan bân iblis. Makana dhâbuna Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Èngghi acem-macem bentuk dzikir anèka para rabu. Dzikir nèka ma'nana enga'. Maka lo' harus dengan kalimat thayyibah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, Subhanallah. Macam-macam dzikir anèka bânnya', termasuk panjhennengngan alaksana'aghi parèntana Allah, berarti panjhennengngan termasuk orèng sè enga' ka Allah. Oba-taba panjhennengngan adina'aghi hal sè èharamaghi sareng Allah, karna tako' dâ' adzâbbhâ, tako' dâ' sèksana, berarti panjhennengngan jhughân enga' ka Allah. Dhâddhi cem-macem orèng adzikir nèka bânnya'. Bânnè ghun karo kalimatut thayyibah. Amar bil ma'ruf anèka jhughân dzikir. Panjhennengngan makon kasaèan, kabhâghusân, marènta kabhâghusân, anèka jhughân dzikir. Wan nahyu 'anil munkar dzikir. Panjhennengngan nyegghâ kamongkaran, ghânèka jhughân dzikir. Nèka bânnya' cara adzikir nèka, para rabu. Bahkan nèka bâgiyân dâri sadaqah. Sabagaimana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâkto ètanya'aghi sareng para sahabat dâri kalangan orèng-orèng mèskèn, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusur bil ujur." Wahai Ghustè Kanjeng Nabi, nyaman dhâddhi orèng soghi, nyaman dhâddhi orèng kaya, nèsta dhâddhi orèng mèskèn. Kabbhi-kabbhi amal èkaandi' bi' orèng soghi, orèng mèskèn lo'-mèlo ponapa? Arapa dhâbuna Rasulullah? Èngghi. Dân ghulâ abhâjâng, orèng soghi abhâjâng. Dân ghulâ apasa, orèng soghi jhughân apasa. Tapè bâjâna rèng soghi nyombhâng ngangghuy dhunnyana, nyombhâng masjid, nyombhâng madrasah, beramal dan bersedekah. Ponapa sè èsadheka'aghina bi' dân ghulâ? Sabâb dân ghulâ orèng lo' andi' ponapa. Anèka dhâbuna para alim ulama, para sahabat lambâ' sè èkè'èrè anèka bânnè soghina bânnè, bânnè dhunnyana, tapè amal bhâghussa. Anèka saè. Dhâddhi èrè ka amal bhâghussa. Arapa sè soghi bisa nyombhâng masjid? Dân ghulâ lo' bisa nyombhâng karna lo' andi' pèssè. Sè soghi bisa nyombhâng madrasah, abâ' lo' bisa mèlo. Lo' bisa mèlo ghânjhârân nyombhâng madrasah, jhâreng lo' andi' pèssè. Maka èrè, para sahabat nèka èrè, bânnè èrè ka dhunnyana, tapè èrè ka amal bhâghus, dhâbuna para alim. Lo' padâ bi' orèng samangkèn, mon orèng samangkèn kan èrè ka dhunnyana. Èngghi napa bhunten? Bâdâ tatangghâna mellè rèya, bingong. Bâdâ tatangghâna mellè apa, stroke. Poko'en sè èkèrè dhunnya, dhunnya lo' ollè. Maka dhâbuna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sè anyama sadhâka arèya bânnè ghun karo kalabân dhunnya malolo." "Fa bi kulli tahlilin shadaqah," tahlil arèya sadhâka, takbir sadhâka, tahmid sadhâka, tasbih sadhâka, marènta kabhâghusân sadhâka, nyegghâ kamongkaran sadhâka, sadhâka kabbhi. Maka dhâmmang, mon panjhennengngan ompamana lo' andi' pèssè sè èsadhâka'aghina, iyâ pabânnya' amal sè laèn, pabânnya' amal-amal sè laèn. Mon la cè' lo' andi'eng, mon la cè' lo' andi'eng sè èsombhângaghina, èngghi asadhâka bi' cara sè laèn. Misal ompamana bâdâ panitia nyambi proposal panitia peringatan Isra Mi'raj è malem mangkèn dâteng ka compo'eng panjhennengngan. Adâ' sè èsadhâka'aghina, adâ' sè èsombhângaghina, wis. Engko' bisa nyombhâng kalabân cara sè laèn, engko' dhâggi' sè majâgâ'â terobhâ. Engko' sè adin-ladina, sè majâgâ'â pangghungnga, engko' sè teng-ngatengnga kerrèna, engko' sè bisa kalabân cara sè laèn panjhennengngan bisa asadhâka. Kèng mon adâ' pèssèna. Iyâ mon bâdâ pèssèna bi' pèssè. Kadhâng-kadhâng bâdâ orèng ka'dinto bâdâ panitia peringatan Isra Mi'raj dâteng ka romana pas kèng atahlil, "La ilaha illallah." Arapa ma' atahlil? Ajiyâ sadhâka ajiyâ. Iyâ, mungkin ompamana acara Isra Mi'raj pas kèng èsadhâkaè bi' tahlil la ilaha illallah, lo' kèra ataèrop, lo' kèra apangghung è malem mangkèn. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kodhu sombhâng nèka, Pak. Iyâ, mon sè andi' pèssè sombhâng bi' pèssè, mon sè andi' tenaga sombhâng bi' tenaga, apa-apa bisa nyombhâng. Sedekah rè lo' harus pèssè. Bahkan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah." Sampèyan mèsem, sampèyan tersenyum dâ' tarètanna, dâ' bhâlâna, nèka jhughân sedekah. Dhâddhi, mon la adâ' pèssèna la cè' tadâ'na neng kantong la cokop ngèr-sengngèran ka bârâ' ka tèmor, sampèyan la asadekah. Bhunten ongghuwân. La ngèr-sengngèran ka bârâ', hehehe, sanèka. Por jhâ' ghut-segghut ghâllu tako' nyangghurèng ghidâr sampèyan. Kèng mon tadâ' pèssèna, mon bâdâ pèssèna jhâ' ngèr-sengngèr. Ako dhâggi' mon dâteng ka Jum'adân sampèyan bâdâ kotak amal, bângè, hehehe, kowa. Arapa ma' ngèr-sengngèran sedekah rè? Iyâ lo' kèra èssè kotak amal, Pak. Kèng bhunten? Bânnya' cara kaulâ bi' panjhennengngan untuk terlibat. Bisa dengan tenaga, bisa dengan obâng, bisa dengan napa'a saos. Amal-amal bhâghus, amal-amal saè. Lah nèka sè nomer duwâ', dzikrullah, adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa majlisul ilm. Majlis èlmo anèka jhughân sebagai benteng orèng mukmin. Mangkana panjhennengngan dâteng è malem mangkèn, ghellâ' adzikir, ghellâ' kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto melafalkan kalimah thayyibah, dâteng dâ' majlis èlmo, anèka sadhâjâ bentengnga orèng mukmin. Sè nomer tello', bentengnga orèng mukmin adalah qiraatul Qur'an, wa qiraatul Qur'an hisnun lil mu'min. Maos Al-Qur'an anèka jhughân benteng bagi orang mukmin. Dhâddhi, torè-ngèrèng. Jhâ' sampè' kaulâ bi' sampèyan nèka, wah, ta' andi' bâkto untuk sekadar maos Al-Qur'an. Panjhennengngan mon ompamana ghi' kasokan maca Al-Qur'an, dhâggi' èbhilâ bi' Al-Qur'an. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Maca'a sè dhâdhâ Al-Qur'an, karna Al-Qur'an rè paggi' bisa dhâddhi pensyafaat dâ' kaulâ bi' panjhennengngan. Aparèng syafaat dâ' kaulâ bi' sampèyan. Tapè mon sampèyan lo' toman maca Al-Qur'an, nah, nèka dâ' remma Al-Qur'an sè aberri'a syafaat, dâ' remma Al-Qur'an sè anolonga, sè abhilâ neng adâ'na ajunanèpon Allah. Maka torè tekka'a ghun karo samèkra', du mèkra', salembâr, du lembâr, maos Al-Qur'an para rabu. Kodhu andi' kaistiqomahan negghu' bân maos Al-Qur'an, tekka'a ghun karo samèkra' du mèkra', salembâr du lembâr, karna apa-napa anèka dhâggi' dhâddhi hujjah neng adâ'na ajunanèpon Allah, bhâkal èbhilâ kaulâ bi' sampèyan neng adâ'na ajunanèpon Allah. Ya Allah, fulan bin fulan, orèng Labâng Baru ka'dinto. Tekka'a ghun karo sakonè' maos Al-Qur'an, kèng andi' kaistiqomahan maca Al-Qur'an, maca kalamma ajunan, ya Allah. Bân marè maghrib, salembâr, du lembâr maos ka'dinto orèng istiqomah, alhamdulillah, èbhilâ sareng Allah. Tapè mon lo' andi', bahkan lo' toman maca sama sakalè, pas dâ' remma sè abhilâ awal. Lo' bisa èbhilâ. Apa polè ompamana ghun karo sè ètegghu' HP malolo. Jhâ' sakèng ompamana maca Al-Qur'an arèya bânnya'an bâktona lebbi bânnya' daripada negghu' HP. Adhu. Lo' osa sabulân sakalèyan hatam nèka, la paddhâng mungkin tello arè sakalèyan hatam. Sabâb kaulâ bi' sampèyan carana negghu' HP nèka, wo, luar biasa, Pak. Enten kaulâ lo' ngoca'a sampèyan ètto', makè kaulâ ènggi sanèka kèya torè la padâ bhâi. Yâ, kaulâ bânnè rèng munafik, Pa'. Enten ongghuwân. Mon ètanya'aghi bânnya'an kamma negghu'ân HP bi' negghu'ân Al-Qur'an, kaulâ ajâwâbhâ jujur, negghu'ân HP bhâi. Enten kaulâ lo' munafik. Tapè dân kaulâ tettep mangusahakan bân marè maghrib, anèka tekka'a salembâr du lembâr, samèkra' du mèkra', tettep maca Al-Qur'an. Berharap ponapa? Berharap paghi' tettep èbhilâ bi' Al-Qur'an. Tapè mon lo' andi' bâkto maca Al-Qur'an sama sakalè, kèng la HP ka bârâ' ka tèmor. La nèka dâ' remma Al-Qur'an sè abhilâ. Sala la bânnya'an negghu' HP-na, pas ghi' lo' andi' bâkto maos Al-Qur'an sama sakalè, la nèka bahaya, para. Mangkana torè, marè maghrib, anèka usaha'aghi, ma bainal maghrib wal isya, anèka torè maca Al-Qur'an. Yè, salembâr, du lembâr, kèng paistiqomah. Yâ, torè, paistiqomah. Insyaallah, manabi panjhennengngan andi' bâkto maos Al-Qur'an bân bisa istiqomah maos Al-Qur'an, dhâggi' Al-Qur'an neng adhâng ajunanèpon Allah bhâkal abhilâ kaulâ bi' sampèyan. Mon sè èkaposang HP malolo, jâgâ tèdung posang ha, para' tèdung posang ha, ngakan ha, ngakan HP sampèyan. Ngakan negghu' HP. Marè ngakan ghi' posang HP polè. Entar ka jeddhing nèka lho, HP, HP. Pernah. Lo' dhuli kalowar dhâri jeddhing. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Kaulâ lo' ngoca'a sampèyan. Kaulâ anèka kèng abâlâ'â ka abâ' dhibi'. Kèng insyaallah la padâ mon ètanya'aghi. Bânnya'an kamma negghu' HP bi' bânnya' negghu' Al-Qur'an. Padâ jâwâbbhâ insyaallah. Èngghi napa bhunten? Tapè mon nèrowa dân kaulâ panjhennengngan torè aberri' bâkto tekka' ghun karo sakonè'. Marè maghrib maca Al-Qur'an torè. Marè maghrib pon. Paistiqomah tapè. Ah, samèkra' du mèkra', salembâr du lembâr. Jhâ' dina'aghi pas lo' èbâca sakalè kèng la HP malolo, la nèka sè bahaya nèka. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mon, anèka tello' nèka sebagai benteng orèng mukmin. Sè pertama adalah masjid, sè nomer dua zikir, sè nomer tello' èngghi ka'dinto qiraatul Qur'an. Lebbi dhâggi' mon la maso' bulân Ramadan, dhâbuna para alim ulama, "Syahru Rajab syahrul istighfar, wa syahru Sya'ban syahrus shalati 'alan nabiyil mukhtar, wa syahru Ramadan syahrul Qur'an." Samangkèn nèka la maso' bulân napa nèka? Bulân Sya'ban, awal bulân Sya'ban. Nèka sakejjhâ' aghi' jhulurut-jhulurut maso' bulân Ramadan. Pokokna samangkèn nèka bâkto la cè' ceppeddhâ jhâlânna. Èngghi napa bhunten? Èngghi lo' èghâressa. Ajhulurut, ajhulurut, ajhulurut. Jârèya èngghi bâri' kaulâ bi' sampèyan adu'a, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Maso' bulân Rajab, neng awal bulân Rajab, samangkèn la bâdâ neng bulân Sya'ban. Sakejjhâ' aghi' bulân Ramadan. Masyaallah. Maka lerres dhâbuna Rasulullah, "La taqumus sa'ah." Dhâggi' kiyamat arèya para rabu, dhâ-tandhâna di antarana adalah hatta yataqarabaz zaman. Zaman nèka acora' sajân ceppet, sajân singkat. As-sanah kasy-syahr, sataon acora' sabulân, sabulân acora' saminggu, sajum'at, kal jum'ah. Asy-syahru kal jum'ah. Wal jum'ah kal yaum. Sajum'adhân saminggu ka'dinto acora' saarè, saarè acora' sajjhâm, sajjhâm acora' sakeddhibân mata. Nèka neng akhir zaman nèka lenga' nèka, para. Ceppet bâkto nèka ajhâlân, julurut, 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 matemmo la sataon, matemmo la 2 taon. Nèka la tandhâna kaulâ bi' sampèyan la semma' dâ' sè anyama kiamat. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mangkana torè essè'èn kita isi sisa omor kaulâ bi' panjhennengngan nèka kalabân memperbanyak amal dan memperbanyak kesaèan tor kabhâghusân. Ghi bânnya' dâ-tandhâna kiamat, di antarana napa? Ècabut èlmo dâri muka bumi ka'dinto. Ècabut èlmo nèka bânnè pas èkala' èlmona dâ' nèka, bhunten. Kèng ulama-ulama sè abhâkta èlmo ghi' bhuru bânnya' sajân tadâ'. Ulama-ulama seppo la bânnya' sè atinggal dhunnya. Èngghi la bânnya' samangkèn nèka. Dhâng-kadhâng samènggu bâdâ ulama rèya sè atinggal dhunnya. Bâdâ ulama seppo rèya sè atinggal dhunnya, bâdâ habib fulan seppo rèya sè atinggal dhunnya. Akhèrra neng dhunnya ka'dinto karè dhing-bâdhing. Nga' kaulâ bi' sampèyan nèka karè dhing-bâdhing malolo, ha? Mangkana can ghuru dân kaulâ ka'dissa' dhunnya arèya. Mon èpaancor bi' Ghustè Allah, acora' roma rowa. Roma rowa mon èpaancor, apa sè bâdâ neng dâlem rowa èpakalowar kabbhi, sè tèng-pentèng, TV-na èpakalowar, kulkas èpakalowar, ranjang èpakalowar. Sè ta' tèng-pentèng, kas-rakas rowa ètorot bâdâ neng dâlem. Èngghi napa bhunten? La dhunnya mon la èpaancor bi' Ghustè Allah, èngghi padâ sè kadhi ka'dinto. Sè tèng-pentèng rowa èpakalowar kaadâ'. Adâ' sè palèng pentèng, acora' pentèngnga ulama neng dhunnya nèka. Mangkana ulama sè èpondhut kaadâ', sè èpakalowar kaadâ'. Iyâ. Iyâ, karè kas-rakas, ah. Èngghi napa bhunten? Sèra kas-rakas, ah? Èngghi kaulâ. Bi' sampèyan sa'-kasa'. Kaulâ bi' sampèyan nèka, mon seppo-seppo empa'. La padâ adina'aghi kaulâ bi' sampèyan. Mandhâr parèng salamet kaulâ bi' panjhennengngan nèka. Mènangka dâri ka'dinto, kita isi dengan banyak kegiatan, terutama kegiatan ponapa? Amal-amal saè, amal-amal bhâghus. Ya, ya. Karna kaulâ bi' panjhennengngan nèka la bâdâ neng akhèr zaman. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sè terakhir, dân kaulâ jhughân apessenan nyo'on, terutama dâ' sadhâjâna para seppo, orèng towa sè nètèp ana'na bâdâ neng Madrasah Al-Muhajirun, anèka torè panjhennengngan nètèp ka'dinto paongghuwân, èngghi. Semangaddhâ ana' anèka jhughân bisa dicontoh dan tercermin dâri semangaddhâ rèng seppona. Mon rèng seppona semangat, ana'na dhâggi' jhughân semangat sè ngajhi bâdâ neng Al-Muhajirun. Panjhennengngan bisa mencontohkan dâ' remma carana jhâ' sampèyan nèka semangat. Èngghi semangat dalam segala hal panjhennengngan ka'dinto peduli dâ' pendidikanna ana'. Nah, nèka panjhennengngan nyamana semangat. Misalla pottrana molè dâri asakola neng Al-Muhajirun, tanya'aghi dâ' remma asakola ghellâ', ollè apa, ajhâr apa. Anèka bentuk perhatianna panjhennengngan dâ' pendidikanna pottra, dâ' pendidikanna pottrana. Termasuk semangat jhughân panjhennengngan ka'dinto untuk misalla berkontribusi è dâlem kegiatan-kegiatan neng Madrasah Al-Muhajirun, terutama SPP-na ana'na, pasemangat majâr. Iyâ, dhâng-kadhâng kèng semangat matoro' malolo bâjâna SPP dhâggi', Pa', lo'o matao. Arèya model rèng towa gâl-ghâl coplak nèka nyamana. Kèna bhunten? Kèwa. Kadhâng-kadhâng mon ompamana ustad kepala Madrasah Al-Muhajirun aberri' pengumuman, karna rèng-bhârâng arèya la naè' kabbhi, arèya naè' kabbhi, maka SPP kodhu naè' kèya, adâ'. Sè anyama rèng towa rèya ademo. Turunkan harga SPP, wajah. Turunkan harga SPP Al-Muhajirun. Bâdâ sè model ngane. Acè' èman, padahal bârâmpa rè SPP-na Al-Muhajirun. Sanapa sampèyan asakola neng Al-Muhajirun SPP-na? 10.000. Sataon napa sabulân? Sabulân. Allah, kèng sara ghâllu rè kana. Arè padâ remma, arè SPP 10.000 rè kana. Ollè apa SPP 10.000? Hah? Torè napa? SPP 10.000 ghâbây apa rè? Majâr ustad, bisarona ustad kilo. Adhu, ya Allah. Nah. Dâremma jhâ' sakèng èpaongghâ nèka SPP nèka. Setuju? Hah? Sabulân 500.000. Allah. Hah? Adhu, wat ngghi. Allah. Tapè mon 10.000 nèka mon can ghulâ kèng sara ghâllu. Sampèyan mon entar ka pasar, nyambi pèssè 10.000 ollè napa, ra, kèra? Heeh, ollè napa? Ollè TOT bârâmpa? 10 kan bârâmpa samangkèn TOT, palèng ollè TOT lèma', 10.000 TOT lèma'. Tapè mon bi' sampèyan èghâbây SPP-na ana'na sè asakola neng Al-Muhajirun, alif ba ta tao. Ayo. Aodu tao, abhâjâng pèlak, ngajhi pèlak, fasè, amodal 10.000. Paèdhing-bhândhingngaghi bi' TOT lèma'. Hah? Torè napa pèkkèr sacara akal sehat bhâi? 10.000 sampèyan ollè TOT lèma' èkakan bi' sampèyan, ghemmet èlang kalowar bâuna bâceng. 10.000 èbâghi ka Al-Muhajirun, dâ' Madrasah Al-Muhajirun. Ana'na sampèyan bisa ngajhi, ana'na sampèyan bisa abhâjâng, akhlak ana'na sampèyan beccè', akhlak ana'na sampèyan saè. Terros pas sampèyan ghi' mèkkèr, "Dhu, rajâ ghâllu 10.000 arèya SPP-na sabulân. Arèya berarti kèng bâdâ sè kalèro, rè. Teppa' dâ' orèng towa sè ghâl-ghâl, cop." Maka ongghâ bhâi mon can ghulâ. Paongghâ bhâi, lo' maso' akal. 10.000 lo' maso', kalowar 10.000, tapè manfaatta sè èkaollè bi' rèng seppo nèka lowar biyasa bânnya'. Lo' bisa èarghâi bi' pèssè bahkan apolowan juta. Maka paongghâ bhâi. Nah, tèngghu, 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 palolo setuju mon èpaongghâ. Enten lo' sampè' 500, kèng aghâjâ' mon 500, iyâ kèna. Iyâ kèng paongghâ. Bârâmpa ra kèra. Ghi-dhâggi' la malè ustad la amusyawarah bi' wali murid, ghi. Malè ustad dhâggi' amusyawarah dhâggi' malè ghâmpang, bongghâ. Ghi la terserah la sanapa, kèng jhâ' 10.000, nèser. Nèser ustad, nèser madrasana dhâggi' bhuto rèya, bhuto rèya, ghi. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. La nèka nyamana sampèyan sebagai rèng seppo peduli. Bânnè ghun karo matoro' bungkol ka ustad. Jhâman samangkèn nèka, orang tua harus ikut terlibat dan ikut andil di dalam perkembangan pendidikan anak. Makana mon ompamana tello' anèka, napa nyamana maksimal, èngghi ka'dinto rèng towana ana'na sè asakola bân ustadda anèka maksimal di dalam mendidik, di dalam ajâgâ dâ' pendidikan, insyaallah ana' ghi' bhuru akan berhasil ollè apa sè èkahajhât, apa yang dicita-citakan, èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Rèng towana semangat, ana'na semangat, ghuruna semangat, pon nèka jaminan mutu nèka. Dhâggi' ana'na dhâggi' dhâddhi orèng sè tao, orèng sè ngartè, orèng sè ngalèm. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, malar moghâ masjid tor Madrasah Al-Muhajirun ke depan ka'dinto, insyaallah semakin lebih baik. Thank you. Masjidda semakin rame, makmur, madrasana ka'dinto semakin banyak melahirkan orang-orang atau santri-santri, murid-murid sè paghi' bhâkal dhâddhi pejuang utama yang ada di garda terdepan di dalam membela aghâmana Allah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Barakati Syekhana Muhammad Khalil bân sadhâjâna para muassis Nahdlatul Ulama. Assalama wal jamala was sihha bi jahi Maula Risalah. Al-Fatihah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon, anèka mungkin sakadhâr sè bisa èsampayaghi, anèka sè bisa èatorraghi, dhân kaulâ lo' bisa mator lanjhâng lèbâr dhâri awal ngantos akhèr, manabi bâdâ sala lopot bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè ka'dinto mau'izah hasanah sè ampon disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Faqad bin Kiai Haji Zubair. Malar moghâ ponapa yang beliau sampaikan dapat bermanfaat kepada kita semua, sehingga bisa menyebabkan tambah takwanya kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu hadirin sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha abwaba ridha wa taysir, wa tughliqu biha 'anna abwaba syarri wa ta'sir, wa takunu lana biha wa nasira. Anta waliyuna ya Allah, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma la tada' fi majlisina hadha dzanban illa ghafartah, wa la 'aiban illa satartah, wa la dainan illa qadaitah, wa la hajatan min hawaijid dini wad dunya illa qadaitaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u, wa qalbin la yakhsha', wa 'amalin la yurfa'u, wa du'ain la yusma'u. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma aslih dzata bainana wa alif baina qulubina. Wahdina subulas salam, wa najjina minadh dhulumati ilan nur, wa jannibnal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Waj'alna syakirina li ni'matik, mutsnina biha, qabilina laha, wa atimha 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidzina wa tilmidzatina salimina, dhai'ina, 'arifina bika ya Allah, mustaqimina 'ala syari'ah, muttafiqina 'ala syari'ah, muta'allifina fil khairat, hasaninal akhlaq, mufarrihina fakhirina li abaihim, wa la muhzinina lahuma, wa la musyammitina li a'daihima, zahidina fid dunya, musi'ina fiha, marzuqina rizqan halalan thayyiban, wasi'an bila ta'abin wa la nasabin, wa la tadhallul khalqi bisababihi, wa la tadhakkuri wa la tadabburi fi tahsilihi, wa an tahfazana wa iyyahum 'anil haram, rizqan wa 'amalan wa niyyatan wa i'tiqadan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong dâ' sèpon sè molja Kiai Idris Husain sè ampon mimpin pambacaan do'a. Maka kalabân pambacaan do'a ghi' bhuru ka'dinto sadhâjâ rangkaian acara dalam peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Haflatul Imtihan Madrasah Diniyah Al-Muhajirun dinyatakan selesai. Dâri bhâdhân kaulâ pribadi selaku pemandu acara, manakala bâdâ pamator sè korang terjhughâ molaè awal kantos akhèr, ta' langkong nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Aparèng pamèyarsa dâ' sadhâjâ para remaja Masjid Syaikhona Kholil dan segenap panitia dimohon supaya tidak meninggalkan tempat kaangghuy ngalaksana'aghi tugas salanjuttèpon. Sekali lagi.